Bonjour, le texte que nous allons étudier est un extrait de Soleil et chair d'Arthur Rimbaud, un des poèmes des Cahiers de Douai, donc un de ces poèmes qu'Arthur Rimbaud a écrit jeune, entre ses 15 et 16 ans, qu'il envoya à Paul de Meunier afin que celui-ci le fît publier, mais un an plus tard, il voulut que de Meunier brûle ses poèmes, ce que ce poète ne fit pas. Dans ces poèmes de jeunesse, nous retrouvons souvent de fortes influences littéraires, et dans Soleil et chair, c'est en particulier l'influence du Parnasse que nous retrouvons, avec ce goût pour l'Antiquité, la mythologie, les images précieuses, complexes, les références nombreuses. Et le poème donc Soleil et chair, dont nous allons étudier uniquement le début, s'adresse, après avoir évoqué le Soleil, s'adresse à Vénus. Ce début donc évoque immédiatement les deux termes de son titre, le soleil et la chair, c'est-à-dire l'amour. Le soleil, le foyer de tendresse et de vie, verse l'amour brûlant à la terre ravie. Et quand on est couché sur la vallée, on sent que la terre est nubile et déborde de sang, que son immense sein soulevé par une âme est d'amour comme Dieu, de chair comme la femme, et qu'il renferme gros de sève et de rayons, le grand fourmillement de tous les embryons. Et tout croît et tout monte. Ô Vénus, ô déesse, je regrette les temps de l'antique jeunesse, des satyres lascives, des faunes animaux, Dieu qui mordait d'amour l'écorce des rameaux, et dans les nénuphars baisait la nymphe blonde. Je regrette les temps où la sève du monde, l'eau du fleuve, le sang rose des arbres verts, dans les veines de Pan mettait un univers, où le sol palpitait vert sous ses pieds de chèvre, où baisant mollement le clair syrinx, sa lèvre, modulait sous le ciel le grand hymne d'amour, où debout sur la plaine il entendait autour répondre à son appel la nature vivante, où les arbres muets berçant l'oiseau qui chante, la terre berçant l'homme et tout l'océan bleu et tous les animaux aimaient en Dieu. Nous verrons comment ce poème, aux allures d'ode païenne, fait l'éloge nostalgique d'un amour qui parcourt et fertilise la nature. Et pour cela, nous suivrons tout d'abord le premier mouvement du texte qui va du vers 1 au vers 9 et est une sorte à l'union du soleil et de la terre. Puis, du vers 10 au vers 24, nous verrons que le poète exprime le regret d'un âge d'or où l'amour était vécu comme naturel. Dès le titre, et cela sera confirmé par les premiers vers du poète, nous avons une union entre nature et sensualité, puisque le titre unit par la conjonction de coordination et le soleil et la chair, c'est-à-dire l'aspect charnel de la vie, et ici, en fait, nous aurons beaucoup la sensualité, l'amour érotique. D'ailleurs, les deux premiers vers qui, en personnifiant le soleil et la terre, le soleil qui verse l'amour à la terre ravie, donc l'action humaine de verser quelque chose qui est donné au soleil, et l'adjectif ravi pour la terre, les personnifient tous les deux et en fait, en réalité, en font des figures divines, puisque c'est le soleil et la terre. Donc nous entrons immédiatement dans un univers qui évoque l'Antiquité, la mythologie, le dieu soleil, la terre comme déesse, qui faisait partie généralement des divinités les plus importantes des religions anciennes. Le soleil est qualifié par une périphrase de foyer de tendresse et de vie. Il est donc à la fois une figure accueillante, celle de la tendresse quasiment maternelle, contrairement à ce qui suivra, et en même temps, il est à l'origine de la vie. Et c'est d'ailleurs aussi ce qu'on retrouve dans la syllèpse de sens autour du mot foyer, qui évoque à la fois le foyer du feu, donc là d'où vient la chaleur, qui sera ensuite celle de l'amour brûlant, en même temps le foyer qui évoque le domicile, la maison, donc là où l'on se trouve bien, là où l'on est chez soi. Et donc ce foyer verse un amour qui est ce soleil verse un amour qui est brûlant à la terre ravie. Par un hypalage, l'amour lui-même devient brûlant. Donc il reçoit cette qualité de la chaleur du soleil lui-même. Donc il y a bien ici une union du soleil et de l'amour qui... le soleil est à l'origine de la vie, mais il est aussi en fait en quelque sorte, il est lui-même, il participe à l'amour, il se répand amoureusement sur la terre.
pour la fertiliser. Et d'ailleurs, l'image du soleil qui verse l'amour à la terre est une image assez érotique qui évoque bien ici l'origine de la vie. La suite du texte n'est pas moins sensuelle, puisque dans l'image du poète qui est couché sur la vallée, et à travers le poète, c'est nous tous qui sommes qui sommes invités à être couchés sur la vallée, à travers le pronom impersonnel on a déjà une attitude qui évoque une union charnelle entre le poète et la vallée, donc la terre. Attitude assez érotique qui est suivie du verbe sentir, on sent, mise en avant non seulement par le contre-rejet, qui place on sent au début du vers qui précède la phrase complète, par la rime entre le verbe sentir et le nom sent, qui met l'accent sur le caractère charnel de ce verbe. Et en plus, le verbe sentir a ici 3 propositions subordonnées conjonctives qui dépendent de lui, que la terre est nubile et déborde de sang, que son immense sein est d'amour et de chair, et que son immense sein renferme, gros de sève et de rayons, le grand fourmillement. Donc on a 3 propositions qui dépendent, qui complètent ce verbe sentir, qui donc est particulièrement important dans tout ce passage du poème, ce qui montre l'importance de la sensualité. Sensualité qui est liée à la vie, comme le montre la première proposition subordonnée conjonctive circonstancielle, que la terre est nubile et déborde de sang. À travers l'adjectif nubile et l'image du sang, on a bien l'évocation de l'âge dans lequel on rentre dans la fertilité pour une femme, puisqu'on a l'évocation des règles, et nubile signifie aussi être en âge d'être marié, mais en fait être en âge d'avoir des enfants, tout simplement. Donc il y a ici l'image, bien l'idée de cette arrivée de la vie, de cette vie qui est contenue dans la terre. Et cette vie qui est contenue dans la terre est liée dans le poème à un certain dynamisme, à un mouvement qui va avec un champ lexical non seulement du mouvement, mais aussi de l'écoulement, que l'on trouve avec des bordes de sang, donc l'image du sang, mais avant on avait le verbe verser, et puis dans le 5e vers, que son immense sein soulevé par une âme, et d'amour comme Dieu, de chair comme la femme, dans le 5e vers, le mouvement qui soulève le sein, donc la poitrine de la terre, qui est particulièrement féminine ici, ajoute à cette impression de dynamisme. Ici, la vie est liée à un mouvement. Ce qui sera confirmé d'ailleurs encore un peu après, au vers 7 et 8, avec les noms sève et rayon, et fourmillement, grand fourmillement. Donc tout est en mouvement, il y a une vitalité, un dynamisme dans ce poème, qui évoque justement la vie contenue dans la terre. Et alors cette poitrine de la terre est d'amour comme Dieu, de chair comme la femme, dit le vers 6. Le parallélisme entre amour comme Dieu, chair comme la femme, rapproche Dieu et la femme, l'amour et la chair. Il y a ici une valorisation de l'amour charnel, et non pas d'un amour désincarné et spirituel, comme on pouvait le trouver dans le christianisme au XIXe siècle. Donc ici, Dieu est associé à la femme, l'amour à la chair. Ce que veut valoriser le poète, c'est un amour qui soit véritablement un amour érotique. Et ce qui rappelle d'ailleurs qu'une première version de ce poème s'appelait Credo in unam, c'est-à-dire je crois en une, c'est-à-dire en une femme, qui est une parodie du début d'une prière chrétienne, Credo in unum Deum, je crois en un seul Dieu. Donc il y a bien ici un déplacement de la religion d'un Dieu désincarné à une religion de l'amour qui est incarnée ici par la femme. Et ce mouvement que nous avons vu qui est lié à la vie est un mouvement universel, une union du monde entier, comme le montre la première partie du vers 9, et tout croît et tout monte. Cette première partie du vers 9, avec la répétition de tout, insiste sur l'union du monde entier dans cet élan vers le haut qui montre une aspiration justement de toute la nature à s'élever, à grandir, à croître. C'est un mouvement avec une certaine vitalité.
Ce vers qui est interrompu au moment de l'élan, qui est coupé visuellement dans le poème, amorce en fait dans sa deuxième partie le deuxième mouvement, puisque cet élan est interrompu pour laisser place à l'expression du regret qui commence par une interpellation lyrique de Vénus, donc de l'amour. On vient d'évoquer justement cet amour qui parcourt toute la nature, et cela nous amène à un regret d'un temps ancien qui est associé à l'image de Vénus et donc de l'Antiquité. Une Antiquité où l'amour n'était pas perverti par l'idée de péché qui était associée souvent dans un certain christianisme du XIXe siècle. Et nous avons donc une nostalgie qui apparaît non seulement, tout d'abord dans l'expression du vers 10, « Je regrette les temps de l'antique jeunesse ». L'oxymore antique jeunesse insiste sur le fait que cette époque qui est passée était en réalité une époque de plus grande jeunesse, donc d'une certaine vie qui n'était pas encore abîmée, usée par les siècles. Et cette époque est associée à non seulement une sensualité, mais même une certaine quasiment bestialité, en tout cas animalité, dans l'amour, puisque nous avons une énumération tout d'abord au vers 11, des satires lascives des faunes animaux, qui met en parallèle les satyres, les faunes, divinités assez semblables, qui étaient mi-hommes, mi-boucs, et qui d'ailleurs sont qualifiés de lascifs puis d'animaux, adjectifs qui insistent sur la sensualité et sur l'animalité. Or, ce sont déjà des divinités qui sont à moitié animales. Et par la suite, le verbe mordre, morder d'amour, là aussi, fait de l'action amoureuse une action quasiment bestiale. Et tout insiste justement sur cet amour qui est sans limite morale, cet amour antique est sans limite morale, comme on le voit aussi avec l'évocation du mythe de Daphné. Dans le dieu qui mord d'amour l'écorce des rameaux, on peut penser au mythe de Daphné, qui s'est transformé en laurier pour échapper à Apollon qui voulait absolument l'étreindre. Et ensuite, dans la syllèpse du verbe baiser, qui est à la fois le baiser, mais aussi l'action d'union charnelle entre les dieux et la nymphe blonde. Ce singulier avec l'imparfait qui parcourt cette strophe confère une certaine universalité à la nymphe, une certaine éternité à cette époque qui semble appartenir à un passé immortel finalement, dans l'esprit du poète. Et nous voyons l'importance aussi d'ailleurs de la nature. La nature et l'amour sont liés, puisque nous avons un champ lexical non seulement de l'amour, mais aussi de la nature, avec écorce, rameaux, nénuphars, animaux, etc. La répétition de « je regrette les temps » provoque une forme de ressassement de ce regret qui va être renouvelé par la suite dans la répétition du pronom relatif ou. Ou, je regrette, je regrette. Il y a une forme de ressassement qui insiste sur le regret de cette époque. Et nous retrouvons dans les vers 14 à 16 cette idée d'écoulement, sève, eau, sang, qui insiste donc sur un amour qui parcourt, qui s'écoule dans la nature et qui ainsi la fertilise, la féconde. Nous voyons aussi l'importance des différents sens. Donc la sensualité est non seulement dans l'importance de l'amour charnel, mais dans aussi le fait que tous les sens soient convoqués. On peut voir dans le vers 15 l'importance de la vue, avec les différents adjectifs de couleur, le sang rose des arbres verts, couleurs qui sont vivement contrastées. Mais nous avions aussi le sens du toucher, avec baiser, lascif, l'eau, le sens du goût avec mordre. Nous aurons plus loin le sens de l'ouïe, sur lequel nous insisterons. Donc tous les sens sont convoqués. Et nous avons ici une union qui va se faire dans les veines de Pan. Alors non seulement nous avons une sorte d'union du monde entier à travers sève du monde, eau du fleuve, sang rose des arbres, donc aussi bien les fleuves que la nature, que la flore, et
Et puis auparavant, on avait la faune avec les faunes et les satyres. Donc l'ensemble du monde vient se mettre dans les veines de Pan. En plus, nous avons le nom univers, mais il faut aussi ajouter que le dieu Pan, dans son nom même, évoque l'universalité, puisque Pan en grec signifie tout. C'est le dieu qui symbolise l'union du monde. Donc l'amour qui se trouve présenté dans ce poème est un amour qui unit le monde entier. Puis nous avons une insistance donc à nouveau sur le contexte dans lequel évolue Pan. Et le sol palpitait vert sous ses pieds de chèvre, et baisant mollement le clair syrinx, sa lèvre modulée sous le ciel le grand hymne d'amour. Nous pouvons remarquer que la terre prend vie, puisque le sol palpitait, comme s'il renfermait un cœur qui se soulevait, ce qui évoque dans la première strophe l'immense sein soulevé par une âme. Et plus loin, nous avons d'ailleurs aussi la nature qui répond à l'appel de Pan. La nature est vivante, et la nature et Pan dialogue avec la nature, interagit avec la nature, qui palpite sous ses pieds, qui répond à son appel. Le Pan est ici l'image du poète qui adresse son hymne d'amour sous le ciel. Le complément circonstanciel de lieu manifeste ici que l'hymne d'amour n'est pas adressé à une personne en particulier, mais c'est bien à l'amour en général, à Vénus et au monde entier qu'est adressé cet hymne d'amour. Et le poète ici n'est pas seul dans la nature lui répond, puisque c'est un hymne d'amour qui s'adresse à la nature fait écho à cet hymne d'amour. Elle lui répond. Et donc nous avons pour finir l'impression d'une paix qui envahit tout, et en particulier le poète, dans les derniers vers où les arbres muets berçant l'oiseau qui chante, la terre berçant l'homme et tout l'océan bleu et tous les animaux aimaient en Dieu. Le parallélisme berçant l'oiseau qui chante, la terre berçant les arbres muets berçant l'oiseau qui chante, la terre berçant l'homme, unit l'homme à l'animal puisque les arbres bercent l'oiseau comme la terre berce l'homme. L'homme commence à faire partie des animaux dans cet oubli de l'homme qui se fond dans la nature entière. Et nous avons d'ailleurs dans la répétition de berçant, berçant, ce parallélisme en deux temps. Nous avons une imitation du mouvement qui consiste à bercer justement l'oiseau et bercer l'homme. La poésie vient s'unir à cette harmonie qui permet de bercer l'ensemble de la nature pour finalement aboutir à une union du monde entier avec à nouveau la répétition de tout l'océan bleu, tous les animaux. Et nous pouvons noter que les hommes ne sont pas mentionnés puisque les hommes font partie des animaux. L'homme disparaît puisqu'il fait partie du monde entier en se fondant dans les animaux. Et la répétition de aimer en Dieu qui contribue elle aussi non seulement à ce rythme binaire, mais en plus à cette insistance sur l'amour dans lequel s'unissent l'ensemble des êtres et de la nature, qui aboutit à l'évocation de Dieu, mais c'est un Dieu ici quasiment un Dieu de panthéiste, donc un Dieu qui est fait de l'amour et de l'union de la nature entière. Ainsi, nous avons pu voir que ce poème en effet fait l'éloge du soleil et de l'amour comme ce qui féconde, fertilise une nature vivante, une nature que le poète regrette puisqu'elle correspond à celle d'un âge d'or dans lequel tout était vivant et fertilisé par un amour naturel, fécond et libre. Nous pouvons penser en ouverture aussi bien au Soleil de Baudelaire le poème qui présente lui aussi un amour qui fertilise le monde, mais aussi à Erato de Théodore de Banville, poète parnassien. Et dans ce poème, nous avons là aussi un regret d'une époque où le monde habité par les divinités antiques était un monde vivant. Nous pouvons aussi penser à un roman, La Cruche d'Or de James Stephens, dans lequel la venue de Pan est associée au réveil des divinités qui donnent vie à la nature et aussi à la venue de l'amour pour une jeune fille qui est une des héroïnes de ce roman.